Petrol bazalarında yüz bergen patlamalar Rusiyeni arbiy planlarını deñiştirmege mecbur ete bile. Yaqıcı bazalarına yapılğan saldırılar neticesinde İngiltere istihbaratçıları aynen böyle fikirge keldiler. Qayd etkenlerine köre, bu qoruma ağlarına ve yaqıcı bölmelerine tesir etecektir. Teçizatlarnıñ yaqıtnen teminlemeleri uzun zamannı alacaq, bu ise nevbetteki basqılar ile bağlı planlarnı deñiştire bile. Tek tünevin gece boyunca Rostov vilâyetinde petrol mahsulatlar zavodı ve Kubande yerleşken il petrol işlev çıqaruv zavodında patlamalar yüz berdi. Bu zavodlar keçenleri daa bir patlamalarnıñ meydanğa kelgeni Tamanden yüzlerce kilometr uzaqlıqta yerleşe. Keçken raatlıq künleri ise Aqyarda petrol bazası ücüm neticesinde zarar kördi. O vaqıt rus arbiy flotunıñ yaqıcınen teminlegen on rezervuarı yandı. Biz bu cenkni dünyada soñki olaraq yapmaq isteymiz ve yapacaqmız. Bu kibi sözlernen Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Gaagada yerleşken Halqara cinaiy mahkemesinde bütün halqara teşkilâtlarğa ve siyasetçilerge seslendi. Felemenkke yapqan ziyareti vaqtında prezident diktatorlarnı cenkke tek teşviq etken şey cezasızlıq olğanını ve bunı toqtatmaq kerek olğanını aytıp keçti. Nürnberg tribunalınıñ tecribesini Rusiyege binaen tekrarlamaq kerek. Prezidentniñ fikirince, yamanlıqnıñ cezalandırılması bu kibi cenkniñ tekrarlanmamasına izin berecektir. Bezumovno, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира. Ми хочемо бачити його в Гаазі. Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права. Я упевнений, це станеться, коли ми переможемо. А ми переможемо. Maryinka ve Bahmut şarqiy cebeniñ eñ sıcaq noqtaları olaraq saqlanılıp qalmaqta. Ukraina Baş ştabında bildirgenlerine köre, şeer içün ağır çatışmalar devam ete. Ruslar Ukraina nezareti altında olğan şeerniñ ğarbiy tarafına basqı kerçekleştire. Moskov duşmanı top-mermi ateşlerinen binalarnı yoq ete ve Ukraina askeriy pozitsiyalarınıñ zayıf noqtalarını qıdıra. İşğalciler yolundaki er şeyni zapt etmek içün yıqa ve yoq ete. Neticede, viraneler. Bahmutnıñ vaziyetini Şeyh Mansur adına askerler videoğa çekti. Ruslarnı Qırım işğalden qurtarılğan soñra şahsen sürgün etecekler. Ukrinformğa bergen intervyüsında Qırımda Ukraina prezidenti temsilcisi Tamila Taşeva kütleviy sürgünlik halqara aqnı bozğanını qayd etti. Bildirgenine köre, episi Rusiye vatandaşları kolonizatorlar sayıla, çünki olar işğal etilgen topraqlarğa nufusnı deñiştirmek içün keldiler. Taşevanıñ qayd etkenine köre, söz sadece Qırım işğal etilgeninden soñra yarımadağa kelgenler aqta kete. Вони співучасники злочину, і ми їх видворимо, якщо вони самі не вийдуть до визволення території. Міжнародне право не передбачає колективне видворення. Колективна депортація заборонена. Тож стосовно них будуть застосовані індивідуальні рішення. İşğalciler Aqyardaki demir yollarda diversiya olacağından qorqa. On kilometrlik demir yollarnı rus işğalci polisi teftiş etti. İşğalci şeer memuriyette bildirgenlerine köre, ola bilecek adiselerden qorçalanmaq içün teşkerüv işlerini yaptılar. Büyük ihtimal, Brânsk vilâyetinde olğanlardan qorqtılar, çünki anda tek bir afta içinde demir yoldan yük vagonları ve tsisternler çıqtı. Bildirgenlerine köre, Aqyar demir yolları temiz, amma işğalci şeer reisi Razvojayev kene de diqqatlı olmağa çağırdı, çünki sanki dersiñ doquzıncı mayıs kününe Ukraina bozmağa istey. Sarı şerit qarşılıq areketi Georgiyev şeritlerini yoq etmege ve yaqmağa çağırdı. Olarnıñ fikirince, rus natsizmni keñleştirmege tırışqan rus dünyasına cevap aynen böyle olmalı. İşğalciler bu timsallerni rus askerlerini ebediyleştirmek içün qullana ve bu aktsiyalarğa işğal etilgen topraqlar sakinlerini dail etmege tırışalar. Qarşılıq areketinden Georgiyev şeritlerini yoq etmege, olarnıñ yerine ise işğalcilerge qarşılıq timsali olğan sarı şeritlerni bıraqmağa çağırdılar. Foto ve videolarnı qarşılıq areketiniñ tizgen çat-botqa yollamaq mümkün. Amma kene de er kesni muqayt olmağa çağıramız.